Suratu Shams. Sura ibár nam Shams, zar maáni beil. Beilor zikir loi cúru óiye dé hétolla hé name siná za. Ibá 91 nomborot 50 ayat ola Mokki sura. Sura ibát maze naformanore dóñk diyé ar formabordarore kamiyabir kúckobori diyé. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. والشمس وضحاها. Beil adde beil uththá woktór kosom. والقمر إذا تلاها. Ar sanor zehón yíanor fisali aiyé, yáni beil góli baade ule. والنهار إذا جلاها. Ar dinor zeéñtte híanore zahér goré, yáni beil dehá za dé dinor kosom. والليل إذا يغشاها. Ar raitor zeéñtte híanore luwai féle, yáni beil luwai zagói dé raitor kosom. والسماء وما بناها. Ar asman adde asmanore banaiyé dé híanor. والأرض وما طحاها. Ar zomin adde híanore fúan goijjé dé híanor. ونفس وما سواها. Ar nofsó adde híanore borabor goijjé dé híanor, yáni fottí ekkán foranore ekkán munaseb gaa diyé dé hían loi kosom hár. فألهمها فجورها وتقواها. Fítin híanore yíanor burai adde bálair buz diyé. Eto fodor mokhlukat ókkol loi sóng goríyore Allah taalaye hoódde ki, قد أفلح من زكاها. Ze híanore pak goijjé kamiyab ógiyé goi, yáni nofsóre. وقد خاب من دساها. Ar ze híanore hosara goijjé nakam óigiyé goi. كذبت ثمود بطغواها. Sámude nizor gaa goñçair zoriya misá dhaikké, yáni Sámud koume naformani gorí foigambororé misá hoiyé. إذ انبعث أشقاها. Zehón hítarar bor obáiggoittawa uiththé, yáni Sámud koumor ekzon manúic, hítar biyadobir zoriya koumor bútore híte bor fura kuailla bonnil, zar nam Kidar bin Salef hoiyó siná za. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. Bos, Allar foigambore hítarare hoóilde ki, Allar uñthni adde híbar fiyar háinore nolaijjó. Yáni Allar torfóttu mujiza hísafe di feçáilde uñthni adde híbar faní fiyare nolaribálla nobi Saleh alaihissalame koumore hoóil. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. Toi hítara híbare misá dhaikké ar uibár gus mari diyé. Toi hítarar Robe hítarar uore hítarar gunár zoriya hálaki ainné ar híanore borabor goijjé. Yáni Saleh alaihissalatu wassalamor koume híbare misá dhaikké ar uñthniguáre gus mari diyé. Hétolla azabot maze bekkún cámel óiye. ولا يخاف عقباها. Ar híbaye híanor anjamore nodhora. Yáni Allah taalaye azab dile Allattú kiyé bodola loi nofaribó.